Воддза лунӧ профессиональнӧй гаж пасйисны участковӧй врачьяс, терапевт да педиатр. На дорӧ ми шыасям медтшӧкыда. Талун Комиын уджалӧны 241 терапевт. Таво ӧкмыс тӧлысьӧн регионса поликлиникаясӧ воисны 41 бурдӧдысь. А кыдз пасйӧны гажсӧ Ухтаса медикъяс, висьталас Виктория Морохина. Быд во октябрь 17-ӧд лунӧ ми ыдждӧдлам участковӧй врачьясӧс. Найӧ медводз локтӧны бурдӧдны миянӧс, терапевт либӧ педиатр. Диспансеризациялы сідзжӧ на дорӧ локтам, диагноз пуктыны сідзжӧ на дорӧ. Волам рецептъясла, анализъяс сдайтам, специалист дорӧ направлениела либӧ санаторийӧ путёвкала. Вояс чӧжӧн участковӧй удитӧ тӧдмавны пациентъяслысь дзоньвидзалун, буретш сійӧ медбура тӧдӧ миянлысь висьӧм нёрпалӧмъяс. Ухтаысь Галина Конягина тӧлысь чӧж волывлӧ терапевт ордӧ, быттьӧ рӧдвуж морт дінӧ. Во-первых, она важна для чего? Для того, что мы сами себя не вылечим. Зэв тӧдчана, медым ми асьным тшӧтш бурдӧдчим. Локтан, сёрнитан, врач гижас, мый колӧ, гӧгӧрвоан ставсӧ. Пациентыс быд сикас овлӧ, быдӧнӧс терапевт либӧ педиатр аслыс ногӧн видлалӧ. Медбура та йылысь вермас висьтавны врачлӧн отсасьысь, медсестра. К терапевту приходят разные пациенты с разными заболеваниями. Терапевт дінӧ локтӧны быд сикас висьӧмнас. Кодкӧ майшасьӧ, кор пукалӧ ӧчередын. И терапевтлы колӧ лӧньӧдны мортсӧ, стӧча висьтавны, кутшӧм врач дорӧ ковмас пыравны. Ухта карса мӧд терапия юкӧнын врачьяс примитӧны лун чӧжӧн шӧркодя 25 мортӧс. Корсюрӧ волывлӧны 50-ӧдз. Ӧні фельдшеръяс кындзи примитӧны куим терапевт. Больничалы колӧны нӧшта врачьяс. Участковый принцип — это ведь очень хорошо, да? Терапевтыс кӧ вӧлі тырмымӧн, сы дорӧ эськӧ локтісны буретш сылӧн пациентъяс, кодӧс бура нин тӧдам. Но жаль, оз тырмыны врачьяс, и локтӧны мукӧд участокъясысь. Ухтаса участковӧй врачьяс вежавидзысьӧсь, асланыс профессиональнӧй лун дырйи уджалӧны. Арнас йӧзыс ёнджыка висьмӧны, быд лун унджык и унджык. Гажӧдчыны некор. Врачлӧн уджыс зэв кывкутана. Мыйӧн водзджык терапевт казялас висьӧм, сымын водзджык и бурдӧдас. И тайӧ профессияӧ локтӧны гӧгӧрвоысь йӧз, могыс налӧн — отсавны матысса йӧзлы. Виктория Морохина, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.